Warahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja Uki Mong, añárar TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja añárar uggwá bái loiyóre onorar mottún añí házir óiyi. Tóile añárar bái ibá táke de American Chicago modé. Tóile añára Ruáingar babote ar endilla kissú íbar torfóttu Ruáinga koumor hañsé becá-becí koumottún hazot gólede de héngilla kissú Ruáingar koumor hañsé mesej ókkol diyé de, ar íbar torfóttun ki hoitó saádde, ar endilla híbaye ki hoibó de yiánoré añára emmon eddiyané fúniyoré ar añára buzíbolla cestá goríyum. Ar añárar bái ibár nam Húson Arkani. Tóile añárar bái ibáye táke de Americanor modé, ibáyor torfóttun añárar Ruáinga koumoré ki hoibólla saádde, ki hoibólla házir óiye de, aijja uggwá bái ibá loiyóre añí aijja zasé interview sáiffa goríyum. Tóile incállah onorá yó fúni faribá. Tóile becá-becí añárálla yó ekká dua goríba, incállah añára mumikká Ruáinga koumor endilla kissú aró dhoóñr dhoóñr añárar decór history ókkolóre zane de hálot, akrón ókkol becá-becí zani fare de héngilla kissú murubbi ókkol loiyóre añí héngilla timely time onorár mottún házir óiyum. Añárar decór Arkanor bútore becá-becí hálot komzur, becá-becí hálot hóraf hísafe aijja kissú Ruáinga koumor kissú hazot gólede de héngilla kissú hotá loiyóre yó onorár mottún añí aijja házir óiyi de. Kiyólla hoilé añára zedún báiyain de sinó de asó, añáráre sapót goró de yíanolla bóliyoré, añárár hóbororé soó de yíanolla bóli añárár torfóttun becá-becí cúkuriya. Tóile añárár bái zibá Húson Arkani bái, one añárár Ruáinga koumor hañsé ki hoibálla soódde, one ki hoibá de, iín añáráre ekkána gorí, añárár audience ókkolé, añárár ziín néki añárár supporter ókkol, añáráre sapót goré de báiyain hodún asé de, hítararé one ki hoibálla soódde yián ekkána goríyoré añáráre one zodi faródde óile kissú koumor hañsé buzái diba bóli añár torfóttun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añí ekkán añár nizor zatir, fura Ruáinga zatilla bóliyoré aijja ekkán live or mazé aiyóre, bout din baade live or mazé aiyóre ekkán zoruliya hotá hoibálla bóliyoré añí aiccí. Ki hotá hoitó sailé, añárár koumor bútore ekkán naforot hoó de ziníccán aijjó táki giyé goi. Ekzonoré ekzone forók gorá, ekzonoré ekzone kimbitta, ekzonollá ekzone hásorot gorá, iín aijjó dilor bútottí no za. Aijja ki foicáwala, ki gorib, ki elomdar, ki moloi, ki mastor, ki amam, beggúlunor bútore ekkán fohór dilor bútore aijjó foijjonto táki giyé goi. E hotágan añí dirgó din, bout lamba din foijjonto añí báfir. Kintu añárár koumor bútottu e ziníccán keéngorí niyolibó? Añí e hotágan hoitó saidde, ze honó ekkán decór mazé neta keta beci óile, lidar beci óile, ektivist beci óile, théla-thélir zoriya dec yían sárhar ói zagói, dec yían borbad zagói. Manúicor naforot góli zagói. Eddái o fáthi goré, eddái e fáthi goré, eddái o fáthi goré goitté goitté koumor bútore uggúa fosad beci bari zagói. Añára Arkanor mosala, añára Ruáingar bútore asóle sinta goitté gile elómdar ó beci, bout elómdar asé, digiri ola, hái fái elómdar ókkol asé, hái fái moloi ókkol asé. Toi beci himmot ola bahádur fuain ókkol asé. Kintu iínor bútore hodún giya siyasot gorá loi, elóm forá loi, tarár lidari gorá loi, tarár bútore uggúa bon nái. Tarár bútore yó uggúa naforot. Naforot iín tákonor zoriya sádharon pablik ó ki ói zagói? Fat fat ói zagói. Toi añárar koume yián no báfe de, añára fura Ruáingga zatire keéngoríyore ettefak goríyore añára keéngoríyore ekotar mazé aníyore zate añára nizor otónolla ham goríyum hoódde jiníccán tará no báfe. Tará no báfe. Tará ki? Cúde añára zeb bóribar lóiye. Añára zeb bóriyum, fet bóriyum. Añáráttu koumor báfa hoóde yían báfibolla honó zorurot no. Aijja tará zeb no bóri, fet no bóri óre zodi koumor báfa báfito, decór báfa báfito, aijja koum ó dorbodol no óito, dec ó háli no óito. Ze honó ekkán decór mazé duwá koumor bútore fazzat óiye, dec yíanor mazé duwá koumor bútore yían fáisala yó gorí fare. Ettóttor boro boro elómdar, hókumot loiyóre, goórment loiyóre taaluk asé de endilla manúic. Goórmentoré zodi ettóttor boro boro elómdar ókkol asé de úne zodi hoitó, añára fazzat no sai, añára cúndor goríyore yián hondilla óiye de, duwá koumor bútore mosala yián hondilla óiye de, e háitta bol no diyóre, beggúnore keéngorí decór bútore milai dibo, jiníccán zodi tarár bútore báfito, aijja e Ruáingga sogór faní foñto foñto no óito. E Ruáingga foñte gañçe no óito. Edúku Ruáingga no moittó. Yiántu hodún bídiyo dekílam de, fotó dekílam, ziín niki tulatuli, ziín niki Arkanor bútore kessú kessú zaga, aró zaga bana tulatuli no, aró bibínno zagar mazé yó asé. Beggún tuli aintó gile de inde gonikul gorí no faribó. Añçí gún baade, matá baade, matár mala baade kessú nái eçar. Beggún zodi thal maijjé de óile, dhilla duwá tinnúa far bonibó. Edúkun manúic mari félaiye. Edúkun manúic mari félaiye de inot lidar kuala ditará, ekthibis kuala ditará, zará niki siyasotdan kualar, zará niki fura koumoré besi óre zeb boijjé, iínottú ekkená gorí furani asé de deikkó né onora sóge? Furani ekkená gorí deikkó né? Yar baade ar tará koumor baabute ham goríbo hoódde éçe bútore manúicor ettefakor honó ekkán zubanot, tarár zubanottú lofzó honó bair óiye de asé né? Noó. Toi e jiníccán fura koumottú báfa foribó de, nizoré nize añárar bútore zibá fohór asé, oinno baár decór mazé ziín niki siyasotdan, elómdar, lidar, Bídiyo goríbar cómot mazé bídiyo addanottú hári giyé goi. Kol uggúa aiyóre. Toi hotá hoitó saidde uán, fura koumoré aññí pablikor torfóttu hotá hoitó saidde, Aijja yián hotá yián hoibár añáttu ekkán hók bone. Yá, fura koumor pablikor ekkán hókdar hísabe aññí uggúa pablikor modotgar hísabe ocáhai ókkolor hámaha añáttu hotá yián hoibálla zorulot hísabe añáttu hotá yián hoó forer. Yá, añárar koume bútore ziyán niki góli táikke, yián dilor bútottú niyalai félaibálla. Ar yiánor mazé fura koume keéngoríyore cánti faibálla bóli, keéngoríyore abar otónot zaiyóre decór mazé cánti gorí solibálla, yiánor ekkán añáttu hoibár ekkán hók bone hísabe añáttu hotá yián aijja fura koumor muúntu hotá yián hoó forer. Toi murubbi ókkol, báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, yián fottí ezzone kéyal goríba. Onorá ze hálotor mazé asó, hálot yiánottú zodi uddár óito mone hoilé, onoráttu ham gorá foribó kiyólla hoilé, beggúne ek bundat tákiyóre, ek sóllukot tákiyóre, ek báiyor ek báiye ducmoni nogoríyóre, cúndor gorí mili súliyóre nizor otónolla, zar zar otónolla bóliyóre nizottú ham gorí, nizor otón hásil goríbolla ki gorá foribó? Mehénnot gorá foribó. Toi e ziníccán fottí ezzone kéyal goró. Hon hotá gán hoilé, onorá aijja nizor dec sára de tolla bóliyóre, nizor dec eri diyóre aijja foñto foñto óiye de tolla bóli zar zar lati hoór diya. Óine? Añáráre honókiye nogoner. Kiyá? Añára otón hára felaiyí de. Otón hára felaiyí, añáráttu uggúa ki nái, maa baf nái. Ze honó ekkán decór uggúa maa baf tákile, dec yíanor pablikor godoró táke, izzotó táke, beggún táke, honó uggúaye, honó ekkán decór maincé maitteyó bafe, kiyá? Maille mottor bafe matibó de étolla. Óine? Étolla bóliyóre, mor Ruáingga zati báiyain, nojuwan ókkol, murubbi ókkol, onorá agor zobanar báfa zibá accíl, báfa íba tuthóli no nela félogói. Íba niyala féli. Ehón aiyér onorár fuzzíaindor laiforé, onorár nati futir laiforé, keéngorí muúmikká nizaiyóre taráre cánti ekkán otónot golaiyóre, cánti ekkán tarár ekkán zindigiré, laiforé thík gorí dibálla zodi kucíc gorí faijjó de óile, onorá kiyamotor maçor mazé duniyaittú gilé goiyó, onorá cánti faiba. Kiyá? Yá onorá ín nogoríyóre zodi onorá zodi duniyaittú zor goi de óile onorá eçé ocánti. Kiyá? Tuáñr nati futi hoibó, tuáñr fuainde hoibó. Añárar baf maiye, añárar nizor otónolla cesta no goré de tolla, añáráttu aijja lati mucki háa forer. Há? Añára yó hoóir ehón, añárar addada baddadaye nizor decólla bóliyóre tará ki no goré, kucíc no goré, nizor otónoré basaibólla, nizor góroré basaibólla, nizor zaga zobinoré basaibólla. Aijja añáráttu foñtá gañçe ki ówa forer, bezziti ówa forer. Na añára ikkáyo zai farir, uikkáyo zai farir, ikkáyo zai farir. Honó mikká zai no farir, añára sagorot báci fán. Doijjar, doijja hoó de yían honó kul nái. Doijja ziyán hoó yíanor mazé honó kul nái. Kul sára doijja. Doijjar mazé fori giyói goi hoilé tuñí kul hoçé dóriba? Tuñí kul sogót no dehó. Dóriba hoçé? Dóribolla, kul dóribolla ekkán rasta asé né honó tuáñttu? Ódo, diyot gul hái, gul hái, gul hái. Yíanor mazé dhufi zaiba goi de. Yá yó añára Ruáingga zati ól, Zodi nizor othón zodi toiyar gorí no faro de óile, yíanor mazé ki ói zaibou goi? Óde óde gulaite gulaite doijjat bofan goríyore, óde óde foriyar decór mazé onoráttu dhufi zagói foribó, kintu onorá kessú faida hásil gorí no faribá. Etolla na, tuáñra ya duniyair mazé zará niki boc ói giyói goi, ítara dá har hoiyát hoddúr Allaye bade kiyé no zane. Óine naki no? Aijja aññí hotá hoi farir, hailla aññí hotá hoi faijjum buli acá nai. Etolla hoiddé ki, onorár fuzzíyan kessú basi tákibo de. Uún óile ekkána cánti fafan. Onorá mehénnottán goríbolla fottí ekzonoré onurot, añár torfóttu rikuwec. Hotá buijjó niya? Etolla zará niki tuáñrare fot zatin golai der, ín beggún dilottú nela félo goi. Ín tuáñralla túle ham no goríbo. Ítara beggún baár decót, femili yó baár decót, tarár guccí yó baár decót, beggún baár decót. Tará otónor mazé ekkán kessú no raké. Beggún baár decót mazé gorí félaiyé. Tará no zailé faribó. Taráttu lagedde ki, cúde thiañ lagedde, kessú lagedde no. Na tuáñra añára Ruáingga zati pablikore lager, na taráttu dec lager, kessú no lager. Etolla hoiddé ki, onorá ín dilottú dúi daiyóre nela félo goi, onorá nizoré nize ki bono? Nizor othón hásil goríbolla toiyari bono. Onorá zodi toiyari boni faijjó óile, nizoré nize zodi toiyari boni faijjó óile, onorá kamiyab óiba de. Onoráre honikiyé loi no dibo de. Onorár hók honikiyé loi no dibo. Endilla itihásor mazé nai. Loi di faijjé de. Bisar gorí di faijjé de. Kintu loi di faijjé de nai. Etolla duniyar kanunor mazé bisar hoó diba lamba thaim. Tuáñr uggúa maijjé, tuáñttu duwá mari fara foribó. Tóile ibá tebilor mazé boibálla ki óde? Faisala bone de. Tuñí ek gada fiça hát táiba, tuñí uggúa no mariba. Tuáñr yián giyói. Yá, tuñí tal bole yó tíyai no faille, hole yó tíyai no faille, kessú loi no faille, athiyai no faille, tuñí ki gorí tíyaiba? Etolla immot loi, immot goríyore, bagor moton gorí, tará zen beçain, tuáñra yó beçain, añára yó beçain hoiyóre ki gora foribó? Tará loi, tará uggúa maijjé ni, añára duwá mariyum. Yiánor mazé kamiyab. Aññí eddúror mazé rakír. Ar fura Ruáingga zatire añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúne dua goríba.